Çiftçilik ministerstvosuna gösterdilär hepsi süt malların yapmak etaplarını, annattılar, nesoy problemalarlan bu yıl karşı geldilär kuraklıın beterinä hem nasaat ettilär, ki esaba alsınnar bu bölümü ki çıkmaa krizistän taa az kayıplarlan. Kendi sırasında ministr Vladimir Bolya nışannadı, ani hazırlandı strategiya, ki ilerletmää deyni hayvancılık sektorunu. Наши сельхозпроизводители должны понять, вот большие сельхозпроизводители, которые имеют земли, должны понять, что Bizim büük çiftçi kurumnarı lääzım annasınnar, ani onnar eklensinnär südün yapmasına. Lääzım açsınnar fermaları kendi kurumunda. Bizdä var kurumnar, angılarında 1000 ektardan zeedä var. Onnar ekerlär papşoy, booday da. Düşünerim, ani onnar hazır geçmää bu üüsek uura, hayvancılık fermalarını kurmaa deyni. Büünkü günä veriler 50 proţent subsidiya koyulmuş bütün paralardan. 20 proţenti veriler südün yapılmasına. От всех вложений и ещё для производства молока даём 20 процентов в плюсе ко всему. Kurumun başı nışannadı, ani bu yılkı kuraklık belli etti kendisini bütündän hayvancılık bölümündä. Maasuz pek az toplanıldı alaf hayvannara deyni. Da sıra gelecek onu almaa satın. Bu getirecek ona, ani üüselecek südün yapmak paası. O da kendi sırasında belli olacek maasul mallarında. Baş koşulların paasının zeedelenmesi hem başka imäk malların paalanması getirdi ona, ani azaldı satmak sayıları. Açtım büün o soruşları, angısına büün herbir insanın fikirindä. İnsan düşüner, neredän almaa para ödemää sveti, neredän almaa ödemää gazı, pek zor. Ministr dä annattı bizä, ani yardım edecek bu işçi adamnarında, kimdä var üç inektän yukarı yardım edeceklär. Yardım edeceklär onnara, kimdä var 200, 800 kafa, hepsicinä savaşaceklar yardım etmää. Ama pek büük zarar yaptı kuraklık ta. İnsana zor olmayacek. Bän sanêrım, ani papşoy hiç olmayacek toplamaa. Biz ne var nicä papşoyluktan topladık hepsicini silosa. Lääzım olacek satın alınsın hepsicii, satın alınarsa, paalanacek süt, süt paalanarsa, paalanacek süt malları da. İnsana bu pek zor. Hep o günü çiftçilär buluşup ministruylan açıkladılar en önemli soruşları, angıları peydalandılar maasuz bu yıl, da onnarı lääzım çözmää. Vladimir Bolya söledi, ani onda var bir-iki adım, nesoy yardım etmää bu zor durumda agrariyalara, ki yımışatmaa bu yılın zararını. Уже предпринял в качестве ministra целый ряд шагов по помощи. Ministr olarak hazırladım bir sıra adım yardım etmää deyni. Biz lafettik banklarlan, ki almasınnar penä o ekonomika agentlerindä, angılarında var kayıplar, da onnar verdilär aktları, ki onnarda var kayıp, ki onnara taa ilin olsun geçmää bu zararları. Biz konuşêrız finans ministerliinän, ki azaltsınnar onnarın borçlarını vergilär için. Agro-Gus asoţiaţiyanın başı İvan Skrelä söledi, ani onnar verdilär ministrä o problemaları, angıları lääzım bakılsınnar devlet uurunda, da umutlanêrlar barabar onnarı çözmää. Министр недавно назначен на свою должность. Это был первый визит в регион. С одной стороны, ознакомительный, с другой стороны, мы подготовили все наши предложения. Ministr diil çoktan eni görevdä. Bu onun ilk tanışmak viziti. Öbür taraftan hazırladık hepsi bizim soruşları, verdik ona hem açıkladık, nesoy var nicä çıkmaa zor durumdan. Da hazırız ileri dooru işlemää hem olsun dialog, da bulacez çıkışları krizis durumundan. Сможем разработать те формы поддержки для производителей, которые помогут им преодолеть сложившуюся кризисную ситуацию. Nışannayacez, ani ministerliin plannarında zeedeletmää hayvancılık fermaların sayısını hem genişletmää küçük kurumnarı, ki devletä olsun lääzımnı imäk malları bu taraftan. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.